Ĩtina wa kĩko kĩmwe vala kana ka ũkũũ wa myaka 6 kanatiiwe nĩ thayũ kavikĩtwe kũkwata ũthĩnzi mũnini sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5. Yu ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũsukuma vekwe ũkunĩkĩli mwĩanĩu wa kũthiana kĩla kĩnaendeeie ĩvindanĩ yĩla kana kau kanakwataa ũiiti, aikũlya ũteti ũvetangwe maũndũnĩ ma ũiiti. Wavinya Ndeti aneenea kanisanĩ wa Saint Augustine Mũmbũnĩ wa Mũndũ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Dan. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneena kyathĩnĩ kya ũthaithi na kumya mũvothi wa kwaka kanisa ũsu wa Saint Augustine Mũmbũnĩ Mwala, vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ĩtina wa kĩko kĩla kĩnakĩtĩkie sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, vala kana ka ũkũũ wa myaka 6 kanatiiwe nĩ thayũ kaendee na kũkwata ũthĩnzi mũnini, nĩmekũendeea na ũsukumĩĩa mekĩĩthye kana nĩvekwa ũkunĩkĩli na kĩla kyaendeeie kũmanyĩka. Nĩmwĩw'a ve kana kanakwie Masakũ. Ve mũsyai wendaa kana kake kakw'e? Ũithi kwĩkwa operation ĩ, ndwĩawa nũsaini, nũndũ no ũtonye kwĩkĩwa ndawa ĩkeka ata? Ĩka react naku, ti w'o? Anybody goes for operation wĩawa nasaini. Yu ĩ, kĩndũ kyathi naĩ, ũsu no ngavana? Nũndũ nĩw'a andũ angĩ mayasya ĩ, sivitalĩ sya ngavana ĩ, yu ũthũkũme yĩka ata? Ĩ, ona ala meũneena ũu, ona ala maneenaa awau moo, nũinyie nĩnamesĩaa va na ambulance syakwa ngamatwaa va Masakũ. Tũikaete siasa nthĩnĩ wa ũiiti. Na ithyĩ nũndũ asyai nĩmanakomplainie, taisye already ta county nĩtũandĩkĩie medical board yũke yĩke kyaũ? Investigation. Ti sawa? Yeka investigation, kekwe ndakĩtalĩ nĩwe ũnakosie. Tyo we? Nĩtakwatany'a? Kekwe kana nĩko kanathiatĩie na ndawa, mayũkũtavya ũla ũw'o. Nũndũ vai mũndũ wendaa mwana wake eke ata? Ũkw'a nĩ mama, na nĩ mama, o ũndũ ũsu weewie, now'o neekie ata? Now'o neewie. Kwoou nĩasya ũiitinĩ, andũ nĩmaeke kũete kyaũ? Andũ nĩmaeke kũete siasa. O kavindanĩ kau, nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ yĩendee na ũkalaata ĩseso ya kũthesya ũsĩ wa Athi nĩ kenda kwovosya ene nthĩ ala maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau wa kanza ũkamba ũũ wa Mwala nũndũ wa ũtũmĩa kĩw'ũ kyu kĩko na kĩna sumu kuma makambuninĩ me kĩvathũkany'o. No ũsĩ wa Athi ũthambw'e, nũndũ ũsĩ wa Athi nĩnĩsĩ wĩ na thĩna mũno. Na vava Mwala, ũwau wa kanza wĩ ĩũlũ. Wĩ ĩũlũ. Na wĩ ĩũlũ nĩkĩ? Nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ kya kyaũ? Kya Athi. Na nĩkyo kĩkũtatwa vala nĩtonya ngũkwona ndyaandĩkĩsye o kũsilanga kũũ ũtee. Ti w'o? Wĩthĩe no mwavanda kyaũ? Lakini kya muhimu nĩ kũkitĩa ũsĩ ũsu wĩke ata? Ũsĩ ũsu ũthambw'e. E vamwe na atongoi angĩ, evo Ken Lusaka, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Kalĩ Mule Mutiso, na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kyu kya ũthaithi. Vile Mheshimiwa Wavinya anataka maji, mimi pia nataka maji Bungoma. Akitaka pesa iongezwe huku Machakos, mimi pia nataka pesa iongezwe kule Bungoma. So, chama ni chombo cha kupeleka mahali nataka kwenda. Ukifika huko sasa ni kazi. Ndio sababu mimi nimekuja hapa kufanya kazi ya Mungu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Saint Augustine, Mũmbũnĩ ya Mũndũ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ.